Halo, assalamualaikum teman-teman. Selamat datang di channel Unik Pernik. Jadi di video kali ini, yuk kita bikin konektor masker dengan model yang cantik. Tapi ini tuh cara pembuatannya gampang banget. Jadi kalian harus simak video ini sampai selesai. Jangan lupa untuk subscribe, komen jika ada yang ingin kalian tanyakan, like dan share video ini. Yuk langsung aja kita buat konektor maskernya. Ini dia bahan-bahannya, ada kodokan, kokot udang dan juga ring O. Kemudian ini ada diamond imitasi ukuran 4 mm. Ada mutiara berat ukuran 4 mm. Kemudian mutiara berat juga ukuran 8 mm. Kita siapkan gunting dan tang juga. Dan yang terakhir kita pakai senar. Pertama-tama ini senarnya kita sejajarkan dulu. Nah, setelah itu tinggal kita masukkan ke kodokannya. Ini dari arah dalam seperti di video ya. Kemudian tinggal kita tali aja. Nah, supaya kokoh, ini aku masukkan lagi senarnya. Satu kali lagi, terus aku tali lagi satu kali lagi juga. Ini dia untuk awalannya. Kita satukan kodokannya. Nah, kemudian kita akan kerja di senar yang kanan dan juga kiri. Pertama, kita akan kerja di senar yang kanan dulu. Masukkan mutiara 8 mm. Kemudian masukkan mutiara 4 mm. Untuk senar yang kiri itu kebalikannya, jadi kita masukkan mutiara 4 mm terlebih dahulu, baru mutiara 8 mm. Setelah itu kita kunci dengan diamond cangkang. Kanan dan kiri cara pemasukannya sejajar ya. Setelah itu tinggal kita tarik aja. Nah, ini dia untuk polanya. Jadi ini tinggal kita ulangin aja sampai panjang yang kita inginkan. Ini sekali lagi kita masukkan mutiaranya. Jadi model ini tuh sangat cantik, tapi cara pembuatannya gampang banget. Cocok untuk ide usaha kalian membuat konektor masker di rumah. Karena ini juga modelnya best seller banget, simple, pasti banyak orang yang suka.
Nah, ini tinggal kita ulangin aja sampai panjang yang kita inginkan. Nah, ini dia setelah aku bikin tadi. Ini ada 14 pasang kira-kira mutiaranya. Setelah itu kita kencengin dulu satu-satu, baru kita tali kayak di video. 2 kali supaya lebih kencang. Setelah itu kita akan masukkan kodokan lagi. Kita masukkan senarnya dua-duanya bersamaan. Kemudian kita tali lagi 2-3 kali supaya lebih kencang. Setelah itu tinggal kita rapikan aja gunting senarnya dan satukan kodokannya menggunakan tang. Untuk langkah yang terakhir kita tinggal pasang kokot udangnya. Ini dia konektor maskernya sudah jadi. Cara pembuatannya gampang banget kan? Semoga bermanfaat untuk kalian semua ya. Jangan lupa untuk subscribe, komen jika ada yang ingin kalian tanyakan, like dan share video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.